Aku coba pancing apa lah dulu ya. Dasar. Nanti kalau apa baru nanti pasang pelampung. Sama aku dasar juga. Hah? Dasar. Iya, nanti kan dasar juga. Ada juga kan? Kejar ke apa? Dasar yang ada. Ini naik cacing tuh, Lek. Ini merebusnya. Mie rebus. Direbus-rebus dulu. Oke, kita coba dulu pertama ini ya. Bismillah. Mata pancing udang pakai abang aku. Mata pancing udang. Oh, Dipakai abang aku. tangkal nih, Lek. Ya, dia hitam merah. Makanya nampak ke dalam. Coba. Untung kena mata aku dah. Sampai Udah kesini, Lek. Udah kesini dia. Udah Masa ya? kena dikit dia. Untung nyangkut aja dia. anjing tahu lah. Kalau nyangkut tadi udah mati aku, Lek. Ya pakai mata aku lagi Lek sebelah, Lek. Astagfirullahaladzim. Oke kawan-kawan, inilah keadaan mancing tadi di sana di atas. Sekarang kita turun ke bawah mau mancing lagi. Sini tadi banyak anak-anak ikan toman, tapi nggak ada yang mau nyambar. Ini di tengah kebun sawit. Gitu. Kawan satu mau pakai casting deh tuh. Nah, kali kan ya, belum ada dapat tadi. Panas kan? Panas minta ampun dulu. Ya, panas terik matahari ha. Nih, Panas, Lek. Minum dulu guys. minum dulu. Minum kawan-kawan nah. Tuh banyak doa biar dapat Ini ya. makan umpan juga ada nih, lihat bulu. Pancing. Strike. Apa tuh? Gabus. Mantap ya, gabus ya. Alhamdulillah. Dapat, guys. Top. Mantap.
Panas. Mantap ya, hasil panas ya. Alhamdulillah. Strike pertama. Gabus. Mantap. Cepatnya tadi mana ya? Di dalam plastik tuh. Di dalam wadah. Mantap ya, nggak boncos ya. Itu. Mantap. Mantap. Sini tadi. Ya. Dalam plastik hitam. Nah tuh. Apa umpan tadi? Cacing, Dek. Cacing. Nggak nyangka, Dek. Mantap ya. Masuk kandang ya. Jangan lari lagi kau. Udah susah dapatkannya mau lari lagi. Itulah kawan-kawan. Mancing itu harus sabar. Nih, tantangan terik Matahari, matahari. Terik matahari. Ini aja ya. Ya. Udah kau ituin. Udah diikat. Ikat ke daun-daun tuh. Mantap walaupun terik matahari. Tegaskan walaupun terik matahari demi mengambil video. Oke, demi kawan-kawan kan. Tetap mancing Terus kawan-kawan. Mantap. Perjuangan kita terik matahari panas. Mantap. Apa nama channel YouTube ya? Marbokas. Wes, Marbokas Fishing. Ih. Ini ikannya. Ih. Ngeri. Lepas. Kampret. Besar kali dia tu ah. Ih. Bangsat. Kemana mu? Udah 2 sama tapi aku skornya masih. Skor sama. Tapi tipenya masih beda, Lek. Ini besar nih ya. Kampret. Aku udah 3, Lek. 3 situ ada. Skor sekarang ya. Kalah 1 poin ya. Tapi ini besar, Lek. Kampret. Mantap, Lek. Lek Wang Medan, Ki Lek Wang Medan. Ini si kampretnya yang dapatnya. Mantap. Nah, bikin sana. Mana ya tempat? Kawan-kawan, inilah hasilnya tangkapan hari ini. Besar kan? Ini lagi 3 ekor gabus sama ini lele 1. Masih hidup rupanya dia. Total 5 ekor. Mantap. Mantap kan? Alhamdulillah rezeki ini lumayan baik, rupanya dapat 5 ekor. Kan kawan-kawan, cukuplah sekian video ini karena tadi buru-buru ada suara-suara aneh di sana, makanya kami langsung pulang, nggak sempat bikin video penutupan di sana. Oke kawan-kawan, jangan lupa like, komen dan share dan subscribe supaya channel ini bisa berkembang, karena tanpa kawan-kawan kami tidak bisa berbuat apa-apa. Oke, mantap.